Angels Vision News entute na vek un chibai. Thuthang lak tomte. Valveng khoto a tuitha lei bawlna sutzop in om. Nasemte zat JCB tuitha lui sungah kolta. Nitengin pateh zong dia kuan mi tam thei mahmah. Pateh zuakna in ni khatin 1500 val mu zou pawl om. Border Security Force leh Narcotic Control Bureau kithuahte'n khamtheih tamtak man. Kamjong District ah African Swine Flu muh in om. District apat voksa puakkhiak ding khamna kibawl. Thuthang a kim zaw in. Lamka khosung a ding a kikawmtuahna lampi poimoh mahmah Valveng, New Lamka apat Ngurte kikal a om tuitha lui tung a kidoh lei PMGSY nuai ah crore 2 leh lakh 23 bei ding a Bailey Bridge thak bawlna nasep pai lel ah vuahtui a tam ziakin nasemte JCB zat lai khat tuitha lui sungah koltang den in om chih thu kiza hi. Nasemte gendan in tuitha lei bawlna nasep toh kisai a foundation bawlna ding mun leisai khuatkhiak a om lai JCB khat tangkhial kha in lui guam sung kiden na suk a, JCB dang khat zangin kaihkhiak sawm mahleh vuahtui a kiak ziak a buan nawi ziakin tuitha lui sungah koltang JCB pen kaikhe zou tuan lou in a kaikhetu dia kisa JCB leng buan nawi ah koltang den chih thu kiza hi. Tuitha lei bawltu SK Construction in Bailey Bridge bawlna a neih lel uh toh kisai in lei kingakna ding foundation bawlna nasep pen sim lampang zou ta in, tuin mal lampang a foundation bawlna mun ding kikhuat lel a, foundation bawlna zoh nungin feet 180 a sau in Bailey Bridge kidoh ding a, kha 6 sunga zoh siang ding hi'n kigen hi. Lei bawlna pen kumlui December ni 3, 2021 in kipan mahleh election ding ziakin Code of Conduct in a huam khak ziakin huai sung din khawl a, election zoh siang nungin nasep kipan nawn hi. Bawl a om Tuikham leh Valveng kikal a tuitha lei ahihleh 1986 a kibawl himahleh huai nung gina taka pua omlouh ziakin tua lei pen kise mahmah ta. Kumlui in tua lei pen a tuang hoihtakin doh thak himahleh lei tuang leh a sikgui kizoptuahna kizang sik tam khop a matkipna kisiat ziakin dengdel mahmah a. Kumlui mah in Joy Enterprise and Real Estate Agency in Joy Smart City bawlna ding a tua lampi a tot uh ahih banah tua lei pen a muanhuai nawnlouh ziak a JM Samte in repairing ana bawlsak ngei ta hi. Bailey Bridge bawlna zoh ahih chiangin Tuikham, Khuangnung, Ngurte, Daizang, Thenmawl, Tuikhamphai, Tuibul, Bena leh Gelbung telin kho tuamtuam a dingin lei kantan a bazar kai nuamsak tuan mahmah ding hi'n kigen a. Churachandpur Assembly Constituency apan Singngat leh Saikot Assembly Constituency zotna lamlian ahih banah nitengin diesel auto, Bolero, car leh gari pei nih nei a kigawmin gari 200 velin tua lei tawn gige uhi. Valveng leh Tuikham kikal a tuitha lui tunga kidoh lei pen a thak a bawl dingin Manipur Chief Minister N Biren Singh makaihna in Cabinet Minister leh MLA te'n a paita September ni 6, 2021 in Go to Hills 2.0 min vuahin Churachandpur District Hongpha khua uah Chief Minister in project bangzah hiam hongkhia, suangphum a neihte laka Works Department nuai a kibawl ding tuitha lui tunga Tuikham lei feet 170 a sau Bailey Bridge khat, RIDF Scheme 2021 to 22 sunga crore 4 leh lakh 51 val bei a kibawl ding suangphumna nei a, himahleh nasep pen chik chiang a kipan ding leh koi lam tung ta hiam chih theih hilou a. Tutung a pen RIDF scheme nuai hilou a PMGSY nuai a kibawl ding ahih ziakin Chief Minister in suangphumna a neih pen tawp kik hiam chih theih hilou hi'n kigen hi. Singtang mite'n meh laka a thupi ngaih mahmah uh, hunbi nei taka gamlak a lei leh sing a pou pateh chi tuamtuam tukum a ding a a om patna hi dingin nitengin pateh zong tam thei mahmah sek ua. Tedim Road dung ah huchibang pateh zuak tam thei mahmah sek hi. Pateh chi tuamtuam, panai, pasan, pakep, papak leh a dangdang tukum a ding a a om masakna hi a. Pate a pou khiak nung kal khat val pai ta mahleh nitengin a zongtu mi tam mahmah in gamlak a mipi dim hi'n kigen a. Lom khat 100 leh 150 in zuak ua, tamlou a khai nih ah 70, 80 in pia uhi. Gamsung a hunbi nei a pou pate chi tuamtuam om a, huai teng lak a papak manpha diak hi'n kigen a. Papak ahihleh singtang mite'n meh teng lak a a thupi ngaih pen uh leh sa meh sang mah leng duh a duh zawk ziak un a om hun chiangin khai khat 100 nuai kei lou hi. Tulai gam a pate bou hun ahih toh kiton in Covid natna hipi leng ziak a nektak zonna lam a haksa, sep ding kichian tak neilou mi tamtak gamvak in pate chi tuamtuam banah gam a theigah leh meh ding chi tuamtuam zongin tulai in gamlak a mi tam thei mahmah hi'n kigen hi. Dorcas Hall kong a pate zuaktute'n a gen dan un a muh tam ni uh toh muh tawm ni kaihrual hileh ni khat a pate zuakna in 1500 pan 1800 kikal bang mu zou ahih dan gen ua. Pate om hun in a diakin Zezo gam leh sehvel ah panai tam diak hi'n leng gen uhi. Pate season ahih toh kiton in nek theihlouh leng tam khop om a, huaite lak a panai lemlem bang leng tam mahmah in panai taktak toh leng kibang mahmah a. A theikhial tampi leng om ahihmanin panai lem leh tak theihkhenna dingin panai lemte ahihleh a palh pen pan zaw a, a nai leng omlou hi'n kigen hi. Border Security Force leh Narcotics Control Bureau, NCB, Sub Zone Imphal kithuahte'n zan June ni 1, 2022 zingsang khovak ma dak 1 lak vel dingin Thingkangphai Lamka tenna inn khat luah a, huai ah khamtheih crore 4 val man ding musuah in khamtheih neitu hi dia gintak numei khat toh man khawm uh chih thu kiza hi. Khamtheih neitu ahihleh Chinggen Nuam, wife of Khup Kopching of Thingkangphai, Churachandpur Subdivision, Churachandpur hi a. Joint team in khamtheih zuak om ahihdan thuguk muanhuai taka ngah uh dungzui in zingsang khovak ma dak 1 in Chinggen Nuam tenna inn luah a, huai hun in heroin number 4 hi dia gintak sabon bawm a kithun 68, a gik dan gram 842 a sum a tuat in international market ah crore 4 lakh 21 man zou ding musuah ua. Huai banah opium kg 5 leh gram 82 a gik international market ah a sum a tuat in lakh 5,82,000 man zou ding leh 7,000 man Vivo mobile phone leng musuah uhi. Khamtheih leh van mat khiak a om teng a sum a tuat in crore 4 lakh 26,89,000 man ding pha zou a. Mat a om numei leh khamtheih teng NCB Sub Zone Imphal khut ah action lak dingin pekhia uhi. Deputy Commissioner Kamjong District Rangnamei Rangpeter in a genna ah Kamjong District sunga Grihang Village a om Dangs Piggery Farm a om vokte laka African Swine Flu om ahihdan theihkhiak in om chi hi. Tuabang a African Swine Flu muhsuah om ziakin Dangs Piggery Farm apan kilometer 1 huam sung teng infected zone a puan a om in, 10 kilometer radius pen surveillance zone a puan a om hi'n taklang hi. Thuthak om nawn masiah tua infected zone leh surveillance zone sunga vok hing lai, a sisa, voksa leh voksa telna himhim puakkhiak leh puaklut phal hilou hi'n Kamjong DC in gen a. Ganhing dangte leng infected zone apan puakkhiak leh puaklut phal hilou chi in, vok himhim African Swine Flu vei dia gintak peuhmah a sisa hihna hing lai hitaleh puakkhiak phal hilou ding chi hi. African Swine Flu apan kivenna dingin zone kipuanna munte apan vokan, vokek, vokvun leh a dangdang puakkhiak ding uh phal hilou a. Veterinary and Animal Husbandry, Kamjong District in Sub-Divisional Magistrate Officer, Kamjong toh kithuah in African Swine Flu kithehdat louhna dingin infected zone sunga National Action Plan for Control, Containment and Eradication of African Swine Fever tungtang ah panla ding uhi. Huai banah Kamjong District sung pumpi pen Prevention and Control of Infectious and Contagious Disease in Animals Act 2009 nuai ah Section 6 dungzui in African Swine Fever hi lenna mun hidan a puan in leng om hi. Pherzawl District a dia hinna lampi Tipaimukh Road in a tot khak Leijangphai leh Talian kikal a tuipi lei kibawl lel zoh ahih nailouh ziakin, tuni zingsang a vuah tamtak a zok ziakin tuipi lui khang in diversion kibawl a gari neu tai ngamlou in dakkal tam khop gari koltang uh chih thu kiza hi. Tuipi lei kibawl ahihleh National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL nuai a Titagarh Bridge and International Private Limited, Kolkata in a bawl uhi a. Duhthusam bang a nasep a kin gang louh ziakin vuahtui kiak taktak ma June kha sunga zoh man louh ding lauhuai hi'n kigen hi. Pherzawl District bel National Highway 2 zangin tun theih a, National Highway 102B Guite Road tawnin leng kikawmtuahna om thei mahleh, Sinzawl leh Khuanggin kikal a Tuivai lei kichim pen, tuin Tuivai lui khangin lei kichim lui sungah kesukte a taihkhiak banah lang nih tuak a kisang theihna dingin gua a kibawl mihing pai theihna leng tuilianin a tuahkhiak ziakin, tuin Guite Road tawna kikawmtuahna teng kitan chih thu kiza hi. Vuahtui a bang kim a kiak ziak banah Tipaimukh Road ah tuipi lei bawlna zekai ziakin bial mipite'n haksatna tuak sek ua. Guite Road ah leng Khuanggin leh Sinzawl kal a Tuivai lei a kichip ziakin mipite'n haksatna nasatak tuak ta uhi. Gamgi thubuai ziaka kum paisa August kha United Committee Manipur, UCM in a nutsiat Border Pillar number 81 kianga International Border Security Fencing gamgi apan India gamsung lampang kilometer 1 vel ah bawl a om ahihdan muhkhiakin om hi. UCM team leh media personnel te'n zanin Kwatha Khunou kianga Border Pillar number 81 va enkhia uhi. Huai hunin kum paisa a khawlsan a om International Security Border Fencing bawlna nasep Border Road Task Force in Union Home Department etkaina nuaia sunzom uh ahihdan mukhia uhi. UCM President Joychandra Konthoujam in a genna ah, Central Government in Act East Policy sepsuahna ding ngimna in Myanmar toh kilawmtangna bawl sawm mahleh Manipur mite'n huai ziaka gam leitang mansuah ding pom thei ngeilou ding uh hidan gen hi. Huai banah Manipur mite'n Myanmar toh kilawmtangna hoihtak bawl lunggulh ua, himahleh gamgi thubuai hihveng ahih chianga gamgi dai bawlna sutzop ding deih uh hidanin gen hi. Gamgi zula security fencing bawlna nasep tawpsan a Central Government in leng gamgi thubuai kintaka hihveng dinga poimoh ngaih masak ding ahi chi hi. Hiai thu ahihleh tunai zekin leng Union Minister of State, Education and External Affairs RK Ranjan kiangah tut hi a. Huai hunin Union Minister in gamgi dai bawlna sutzop ahih nawn mah a gamgi buaina toh kisai hihveng masak ahihna dinga enchian ding ahihdan chiam hi'n UCM President in gen hi. Hiai toh kisai Joychandra in a genna ah, pasal khat ahihleh RK Ranjan in a thuchiam a tangtun a, bangmah gen lou a a om ding hilou ahi chi hi. Huai banah gamgi dai bawlna nasep khawlsan lou a sutzop ahihleh Manipur mite June 18 uprising sanga huaise zaw a kiphinna pan ding uh hidanin leng vauhilh hi. India government in Myanmar toh kilawmtangna bawlna ding leh Act East Policy sepsuahna dinga India map khek sawm hiam chi'n Joychandra in dotna bawl hi. Gamgi dai bawlna nasepin Manipur gamgi khek lamdang thei ahih ziakin, hiai toh Manipur Chief Minister in ngaikhawk a enkai dingin leng ngen hi. Central Government leh State Government in gamgi thubuai hihveng ahih ma gamgi dai bawlna nasep sutzop nawnlou dingin leng Joychandra in ngen hi. UCM General Secretary NG Deba Meitei in a genna ah, Central Government etkaina nuaia gamgi zula security fencing bawlna nasep phului ah sutzop saka om ahihleh Manipur Government in chiangtaka state sung kipumkhatna vengbit zoulou ahihdan a puan ding ahi chi hi. State Government apan huchibang thupuan a om leh Manipur mite gam leitang humbit dinga mansam uh hidanin leng gen hi. Huai banah government in kiphinna piankhiak theihna dinga thil hihlou a, gamgi thubuai hihveng ding poimoh ngaih masa dingin leng theisak hi. Chief Minister N Biren Singh in state sunga cooperative societies nih kiangah NCDC Regional Awards for Cooperative Excellence and Merit 2021 pekhia hi. Hiai program ahihleh National Cooperative Development Corporation, NCDC, Guwahati saina nuaia Darbar Hall, Chief Minister Secretariat, Imphal a zat ahi hi. Certificate of Excellence Award, Citation leh Cash Award 25000 Karamawang Leikai Handloom and Handicraft Cooperative Society, Imphal West in sang a, Khabam Maning Leikai Weavers Cooperative Society in Certificate of Merit Awards, Citation leh Cash Award 20000 Chief Minister apan sang hi. Hiai hun Chief Guest in a touap N Biren Singh in a genna ah, state sung khantouhna dingin cooperative societies te'n chihtakna leh ginomna poimoh ua, a ziak tuh cooperative societies te grassroot level a nasemte ahi uh chi hi. Huai banah state sunga registered society omte laka nasem nawnloute zongkhe ding screening committee bawlkhiak a om ahihdan gen hi. NCDC in fund a piakte diklou taka zata om toh kisai lungkimhuailou sa ahihdan gen kawmin, cooperative societies taktakloute ziaka hiaibang thil tung om hidanin Chief Minister in gen hi. Additional Chief Secretary, Government of Manipur, P Vaiphei in a genna ah, Manipur in tukum in award tamzaw sang thei ding dinmun in om mahleh ngetna pia tawm ziakin society nih kia kipahman sang dinga telkhiak a om ahihdan gen hi. Huai banah cooperative society te laka NCDC in theihpihna a piak pen lohchinna thupi tak hi a, state sunga cooperative society tengin kum nawn a award tamzaw sem sang thei dinga panla chiat dingin ngen hi. Minister for Cooperation Nemcha Kipgen in a genna ah, state sung khantouhna dingin cooperative societies te'n poimohna liantak nei ua. Huai banah NCDC in Manipur a cooperative society te naktak a a tosawn ziak un kipahthu gen hi. Tutung a award ngahte kipahpih thu gen kawmin, maban ah leng state sunga cooperative society toh kisai wave hat zaw a behlap a kuhkal taka pang dingin ngen hi. Hiai hun channa Regional Director NCDC Sebastian Joseph, Registrar for Cooperative Societies Manipur Valentina Arambam, NCDC official leh Cooperation Department, Government of Manipur apan official te'n uap uhi. Gamsung thuthang. Department of Legal Affairs India in Delhi, Mumbai, Bengaluru, Kolkata leh Chennai a office munte tungtawna law student kuapeuh in internship bawl thei dingin phalna bawl hi. Gamsunga khangthak law student te'n internship tungtawna research banah practical taka a tot khak phot ua, practice hoih zaw sem a neih theihna ding uh ngimna hiai bang panlakna neih hi'n kigen a. Hiai banga Department of Legal Affairs munpite internship bawl thei dinga selection bawl khak a omte kiangah constitutional law, administrative law, finance law, infrastructure law, economic law leh a dangdang information piak hi ding un kigen a. Huai tua banah token remuneration leng a tuam a bawlsak hi ding un gen hi. Union Health Ministry in gamsung pumpi huapa COVID-19 vaccine kikap suak vek theihna dinga pan laiin Har Ghar Dastak 2.0 campaign puang nawn hi. Hiai program tungtawna gamsunga eligible age COVID vaccine kikap kha nailoute kha nih sung ngeia a tam thei lam cover khak ahihna dinga panlakna hi'n kigen hi. Tua banah Health Ministry thusuakna nung dungzuiin gamsung pumpi a dakkal 24 paita sungin COVID case thak 3712 chiamteh thakin om a, mi nga in COVID ziakin sihna ana tuak uhi. Dakkal 24 paita sungin COVID akipan mi 2584 ana dam kikin, tulel dinmunin gamsung pumpi a active case load 19509 om lel hi. Israel Defense Minister Benny Gantz in India vehna hong nei hi. Indian Prime Minister banah defense official te toh kihouna neiin, Indian zalenna 75 veina a lop toh kitona gam nihte kikala military ties hoihzaw bawlkhiak theihna dingin kihouna nei uhi. India leh Israel in security toh kisai in sepkhawmna leh kizopna kum 30 sung ana nei ta hi'n kigen hi. Gamdang thuthang. United States in China akipan import vante ban bawl ding ahihdan thupuan bawl hi. A diakin Xinjiang region akipan thil bawlkhiak United States a import a omte toh kisai genkhawmna nei ua. Tulel a United States market prevention toh kisai dan bawl a om pen enforceable ahih chianga implement bawl dingin gen hi. Thusuak in a gen danin China Xinjiang area akipan mining product hi'n product khat peuhpeuh forced labour tungtawna production bawl ahih toh kitonin United States in hiai area akipan import himhim June ni 21, 2022 akipan la lut nawnlou ding hi'n kigen hi. Xinjiang Autonomous Area miner tamtak forced labour a zangin China sorkar theihpih in company a na sepsak a omin, tua toh kitonin United States in December 2021 dan khat ana bawl khin ta, tuin huai dan pen dan piching suaksakin June ni 21 akipan zat pat hita dinga, kum 8 sung a kizoma zat tou hi dingin thusuak om hi. China in Taiwan gam lam manoh a military pressure a hatsak sem toh kitonin Taiwan a military hatsak theihna dingin mimal chin shooting lesson pan ta uh hi'n kigen hi. Tuin Taiwan gam sunga chikmah thautui kha ngeiloute'n leng shooting lesson lunglut pan ta in, China aggression nang zoulou a tualgal a maituah leh galdouna van zat tawi thei dinga kisinsakna uang mahmah ta hi'n kigen hi. Taiwan gamin mimal thau neihna pen khauh taka enkai hi'n kigen a, tua toh kitonin thau taktak neih haksa hihna toh airsoft gun zanga thau kap sinsakna om hi'n kigen hi. United States, Tulsa, Oklahoma damdawi in compound sunga thau a kikapna om nawnin, huai ah mi li kaplup khakin om a, midang bangzah hiam liam uh hi'n thusuak om hi. Hiai thil tung ahihleh Texas a school naupang khat in thau zanga a muh phak teng a ban kapna thil tun zoh nung ni 10 vel pai pana thil tung hi'n kigen hi. Suspected gunman pen kaplup in om hi. Tua khit nungin hospital sung lama kipan room khat a suspect khat thau toh om lai ahihdan police kianga report om hi'n thusuak in taklang hi. Joe Biden administration in hiai thil tung toh kisai hoihtaka enzui a suizuina nei lel ahihdan thusuah bawl hi. Thuthang lak tomte. Valveng khua toh a Tuitha lei bawlna sutzop in om. Nasemte zat JCB Tuitha lui sungah koltang. Nitengin pateh zong dia kuan mi tam thei mahmah. Pateh zuakna in ni khat in 1500 val mu zou pawl om. Border Security Force leh Narcotic Control Bureau kithuahte'n khamtheih tamtak man. Kamjong District ah African Swine Flu muh in om, District apat voksa puakkhiak ding khamna kibawl. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uh leh i et theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un om nuam leh mangpha.